Kua whakarewahia e te manu hōnenga Māori nei e Stan Walker tāna waiata reo Māori hou, ko Taku Awa te ingoa. Kei roto i te waiata nei te whakarauoratanga, te tatau pounamutanga me te hononga ki te ahurea e waiatatia ana. He waiata tēnei e whakarehu ana i ētahi o ana waiata kua puta kē atu ki te whaiao ki te ao mārama i ngā tau tata nei, pēnei i a I Am me Māori ki te ao. Nā reira, ko tēnei waiata tuatoru nei te whakakapinga o ngā waiata e toru, e kōrero ana mō tāna hīkoi i te ara kia mōhio pū ai ia, ko wai kē ia, nō hea kē ia. I mau ake ia i a Mārena Mane kia tahuri ake tātou. Arahina atu rā ahau ki taku awa. That was terrible! Oh man. He waiata e ngākau titikaha ana ki tōna ora me te hoki mai ki tōna Māoritanga. Ki taku awa is the has kind of changed into this uh, the relationship and the hononau that I had with um, uh, with my papa and the, the loss of losing my dad. Ehara i te mea ko tēnei waiata ko taku awa, e hoki ana ki tō awa anake, engari ko te kimi i tērā tangata e whakaora anō i tō wairua. It's been a literal thing and it's been a spiritual thing but also in terms of uh, my awa, it's just not the physical but it's also my wife, it's also coming back home, it's, it's my um, aku tamariki. To release this first uh, before our, the English version just felt better and it felt like this is where I'm at now. Hei tā Stan, ko tōna whāinga kia whakarauora anō i te reo me te kawe atu ki te ao whānui. Te Wiki o Te Reo Māori has grown into something that has um, that people have embraced. Aotearoa, Aotearoa whānui. I remember 10 years ago, 15 years ago, saying kia ora on TV, flooded messages, ah, oh, how dare you say that? What I say, huh? the bare minimum uh, in my own country. Ā, i puta te pātai nui mēnā rā ka tū anō ia ki Te Matatini ā tērā tau. Aha, kei tū, um, well, hopefully Matatini, hey. Hopefully, hopefully Matatini o te kāhui mauna. I'm a try hard from way back and I want to keep trying and I'll keep failing but I'll keep getting back up and ae, mahia te mahi. Mahi tahi a Stan ki tō Tawaroa Kāwana taha ki te whakamāori i te waiata nei ki Taku Awa, kia whai take nui ai ngā waiata reo Māori ki te ao whānui. Toitū te Tiriti, toitū te reo Māori, toitū te mana Māori motuhake, toitū te wiki o te reo Māori. Toits! Mārena Mane, Te Karere.